guys, kalau kita sekumuk sekarang kita halo guys, kita sekarang mau mendengarkan suara AC mobil ya. Coba saya nyalakan 1, 2, 3. Ya. Nah, ini kan ada suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak nggak usah mendengarkan. Nah, itu sekarang tidak bunyi. Sekarang saya ya. Nah, ini kan ada suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak nggak usah mendengarkan. Nah, itu sekarang tidak bunyi. Sekarang saya harus mendengarkan. Kalau tidak enak nggak usah mendengarkan. Nah, itu sekarang tidak bunyi. Sekarang saya enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak nggak usah mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya harus mendengarkan. Kalau tidak enak nggak usah mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak nggak usah mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak nggak usah mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya
saya? Suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak harus mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya. Suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak harus mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya. Suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak harus mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya. Suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak harus mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya. Suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak harus mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya. Suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak harus mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya. Suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak harus mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya. Suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak harus mendengarkan.
bunyi, sekarang saya enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak nggak usah mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya suaranya. Enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan. Kalau tidak enak nggak usah mendengarkan. Nah, sekarang tidak bunyi. Sekarang saya